¿no? Aceite, ¿no? ¿O qué puede ser eso? Aceite. Por acá, mira. Bueno, aquí se está realizando un afinado del motor. Para ello estamos haciendo el reglaje de válvulas, ¿no? Que el cual se escuchaba un golpe, y pues eso mayormente cuando hay demasiada luz en los tejos, ¿no? Tejos de entre el tejo y la leva y el eje de leva. Entonces para ello vamos a hacer el reglaje y vamos a ver cómo queda. También se sentía un ruido en la correa, pero está todo bien. Vamos a hacer un afinado de inyectores, una limpieza de inyectores, y vamos a ver cómo está el cuerpo aspirador. Se ve bien, pero una limpieza no estaría por demás. ¿La bulla la has sacado? No. Vamos a ver. Inyectores, ¿cómo están aquí? Los microfiltros están sucios, ¿no? Aquí estamos con los inyectores, como se puede observar. Los microfiltros recontra sucio, ¿no? Y eso es por la calidad del combustible. Entonces sí hice una limpieza y cambio de microfiltros. ¿Cómo se cambia el microfiltro? Hay una máquina.